Ya, alas ta. Unsa to dong? Wa may bugas. Magoy bugas, saging na lay ko nun. Ang tibrang di man magpakita gamay pod. Dako. Ako yung nagamay. Ako ko ana. Nalibugas. Ako ko. Saging na lang, pahinugon, para kaon. Gamay pod. Nadangag. Ay, kapuya ni Kul. Kul, apoy malayo mong kawan saging. Si gamay pod. Mana. Kapoy na. Kuha natin.